дуруд сомиёни азиз, ба таваҷҷӯҳатон нашри навбатии барномаи иттилоотии хабарҳои рӯз бо охирин таҳввулоти имрӯзаи Тоҷикистон ва ҷаҳон мустақиман рӯи мавҷи радиои Муҳоҷир. имрӯз 10 сентябри 2020 сол аст. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон сӯйқасд ба ҷони муовини аввали президенти ҷумҳурии Исломии Афғонистон Амруллоҳ Солеҳро маҳкум мекунад. хабар медиҳад хадамоти матбуоти вазорати корҳои хориҷияи ҷумҳурӣ. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон амалии нангини террористиро, ки субҳи 9 сентябри 2020 сол дар Кобул бар зидди муовини аввали раиси ҷумҳурии Исломии Афғонистон Амруллоҳ Солеҳ сурат гирифта, дар натиҷаи он шуморе аз мардум ҷон бохтанд ва захмӣ шудаанд, шадидан маҳкум менамояд. вазорат ба оилаҳо ва наздикони қурбониёни ҳамлаи террористӣ изҳори таслият намуда, ба қурбониён шифои зудро таманно кардааст. тоҷикистон ҳамеша афғонистонро дар мубориза бо терроризм дастгирӣ мекард ва хостори барқарории сулҳу суботи пойдор дар кишвари ҳамсоя мебошад. илова шудааст дар хабар. یادآور می‌شویم که در منطقه تایمنی شهر کابل سوءقصد به جان معاون اول پرزیدنت جمهوری اسلامی افغانستان امرالله صالح صورت گرفت. طبق اطلاع رسمی مواد ترکنده در کنار راه کاروان ماشین‌های امرالله صالح ترکید. در نتیجه حمله تروریستی معاون اول پرزیدنت افغانستان زخمی سبک برداشت. инчунин 12 нафар кушта ва тақрибан 10 шаҳрванд аз ҷумла чанд муҳофизи амруллоҳ солеҳ маҷрӯҳ шуданд. расонаҳои маҳаллӣ гузориш медиҳанд, ки ҷунбиши радикалии толибон бегуноҳии худро дар ин ҳодиса эълон кардааст. идомаи хабарҳо. дар Москав мулоқоти вазири корҳои хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон Сироҷиддин Муҳриддин бо вазири корҳои хориҷии Қирғизистон Чингиз Айдарбеков баргузор гардид. хабар медиҳад хадамоти матбуоти вазорати корҳои хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон. вазирони ду кишвар инчунин масъалаҳои марбут ба делимитатсия ва демаркатсияи сарҳади муштараки давлатиро баррасӣ карданд. вазирон хусусияти неки ҳамсоягии муносибатҳои дуҷонибаро таъкид намуда, зарурати ҳамоҳанг сохтани кӯшишҳоро барои пешгирии иғво ва таҳкими ҳамкориҳои наздимарзӣ қайд намуданд. қайд карда шудааст, ки бинобар паҳн шудани коронавирус ҷонибҳо маҷбур шуданд, ки музокироти гурӯҳҳои кории ҳайатҳои ҳукумати Тоҷикистон ва Қирғизистонро ба таъхир андозанд. ҷонибҳо аҳамияти ташкили ин мулоқотро дар ояндаи наздик қайд намуданд. ғайр аз ин, мусоҳибон маҷмӯи пурраи масъалаҳои муҳимро баррасӣ карданд. оид ба тавсеяи минбаъди муносибатҳои Тоҷикистону Қирғизистон мубодилаи афкор сурат гирифтааст. шумо тафсили хабарҳои охирини Тоҷикистон ва ҷаҳонро мустақиман рӯи мавҷи радиои Муҳоҷир мешунавед. вазорати корҳои дохилии Федератсияи Русия консепсияи қонуни нави федератсияро таҳия ва баррасӣ мекунад, ки тартиби гирифтани шаҳрвандии Русия ва шуғли хориҷиёнро сода мекунад, гуфт сардори сарраёсати масъалаҳои муҳоҷирати вазорати корҳои дохилии Федератсияи Русия генерал-майори политсия Валентина Казакова нишасти матбуотӣ. хабар медиҳад РИА Новости. бо назардошти дастури супоришҳои президенти Федератсияи Русия, вазорати корҳои дохилӣ дар якҷоягӣ бо мақомоти иҷроияи федералӣ лоиҳаи комилан нави қонуни федералӣ дар бораи вазъи ҳуқуқии шаҳрвандони хориҷиро таҳия карда истодааст. агар шаҳрванди хориҷӣ бо мақсади кор ба Русия омада бошад, ва метавонад ҳамаи ҳуҷҷатҳоро оддӣ ва ба сифат таҳия кунад. барои ин ба қайдгирии электронӣ ҷорӣ карда мешавад. феҳрасти корфармоён, феҳрасти коргарони хориҷӣ низ дар шакли электронӣ ба роҳ монда мешавад. ҳама ҳуҷҷатҳои додашаванда ба муҳоҷирони меҳнатӣ низ дар шакли электронӣ сурат мегирад, илова доштааст Валентина Казакова. илова бар ин қайд карда шудааст, ки аксари расмиёти шуғли хориҷиён дар Русия сода карда мешаванд, зеро ҳоло барои ҷалби шаҳрвандони хориҷӣ ба кор зиёда аз 30 вариант мавҷуд аст. Валентина Казакова, сардори сарраёсати муҳоҷирати вазорати корҳои дохилии Русия гуфтааст, ки 9 сентябр ин лоиҳа дар палатаи ҷамъиятии Федератсияи Русия аз хониши аввал гузашт. ҳоло вазорати корҳои дохилии Федератсияи Русия интизори шаҳрҳо ва пешниҳодҳо ба консепсияи таҳияшуда мебошад ва худи лоиҳаи қонуни федералӣ метавонад соли 2021 комилан омода гардад. идомаи хабарҳо.
رادیو آزادی در یک گزارش خود خبر داده بود که فرودگاه دمدید و مسکو قسمی از شهروندان تاجیکستان در ماندند و بعضی از آنها با وجود داشتن چپته در دست نمیتوانند به طیاره راه یابند. اما سفیر فوق‌العاده و مختار جمهوری تاجیکستان در روسیه امام‌الدین ستارov هم در صحبت با رادیو آزادی و هم در صحبت با سپوتنیک تاجیکستان تاکید داشته است که این معلومات با واقعیت موافقت نمی‌کند و دروغ محض است. سفیر تاجیکستان در روسیه افزوده است که شهروندان تاجیکستان طبق رویخط ترتیب داده سفارت و کنسولگری‌های گنرالی جمهوری تاجیکستان چپته را از خزینه‌های چپته فروشی داخل فرودگاه خریداری می‌کنند. فروش چپته‌ها با صلاحیت سفارت و کنسولگری‌ها نیست. مؤسسه‌های دیپلماتیک تنها شهروندان را به رویخط می‌گیرند و در اساس رویخط خزینه‌های فرودگاه‌ها با آنها چپته می‌فروشند. همچنین دفتر مطبوعات فرودگاه دمدید و اوضاع‌ها را در موردی در فرودگاه جمع شدن شهروندان تاجیکستان رد کرده است. فرودگاه معتدل کار می‌کند و درباره شهروندان خارجی که نتوانستند با پرواز صادراتی پرواز کنند معلومات نیست، گفتند در خدمات مطبوعات فرودگاه بین‌المللی دمدید و روسیه. شما مهمترین تفصیل آخرین خبرهای روز را مستقیما روی موج رادیو مهاجر میشنوید و از روسیه به جمهوری ازبکستان میروید. ازبکستان آماده است که یکی از دوره‌های مذاکرات صلح بین‌الافغانی را در سمرقند برگزار کند. خبر داده بود خدمات مطبوعات وزارت کارهای خارجه این کشور. طبق اطلاع خدمات مطبوعات روز 8 سپتامبر نخستین جلسه زیرکمیته در فرمت جنوبی ازبکستان، ایالات متحده آمریکا، افغانستان در شکل ویدیو کنفرانس برگزار کرده. در مذاکرات معاون وزیر کارهای خارجه ازبکستان فرخت صدیقه، معاون کاتب دولتی ایالات متحده آمریکا و افغانستان نانسی جکسون و معاون وزیر کارهای خارجه افغانستان میرویس نعب شرکت نمودند. اشتراکچیان جلسه از تصمیم برگزاری دوره اول مذاکرات بین‌الافغانی در دوحه استقبال نمودند. جانب ازبکستان آمادگی خود را برای تشکیل یکی از دوره‌های بعدی مذاکرات در سمرقند ابراز داشت. گفته می‌شود در خبر وزارت کارهای خارجه ازبکستان در جریان ویدیو کنفرانس اجانب‌ها با ضرورت خرج زودتر تهیه برنامه صلح افغانستان نگاه‌ها را جلب کردند. توضیح داده شد که حجت باید در اساس مناسبت متعهدشوی منطقوی و جهانی آماده کرده شود. مهمیت ایجاد رابطه‌های دوجانبه تجارتی و اقتصادی، سرعت بخشیدن تطبیق لایحه‌های نقلیات، کمیونیکاسیونی، انفراستراکچور و سرمایه‌گذاری، مساعدت به برقرارسازی بروقتی اقتصادی در افغانستان قید کرده شد. علاوه گردیده است در خبر. در بهار سال 2018 پرزیدنت جمهوری ازبکستان شوکت میرزیویف گفت که تاشکند آماده است با مقامات افغانستان و جنبش رادیکالی طالبان برای برگزاری گفتگوهای مستقیم بدون هیچ گونه شرط کشی تمام شرایط را فراهم آورد. تأثیر مادی امکانی علیه کرونا ویروس در جهان نه بیشتر از سال 2022 پررمز ظاهر خواهد شد، زیرا برای به دست آوردن ایمونیته این وقت لازم است. این پیشگویی را در بریفینگ ژنو سرمحقق سازمان عمومی جهانی تندرستی سومیاس ماویتخان اظهار داشته است. وقتی که واکسن می آید برای به دست آوردن ایمونیته که ما آن را ایمونیته دست جمعی می‌نامیم، اما یا حداقل 60-70% وقت طلب می‌کند. این واقعا انتقال سرایت را سست می‌کند. سخن در این مورد نه درباره نیست کردن این ویروس بلکه درباره کاهش دادن تاثیر معین می‌رود که آن حالا با جامعه و حیات تاثیر منفی رسانیده است و دیدن این تغییرات به شبهه تا سال 2022 وقت را طلب می‌کند. گفته است سومیاس ماویتخان. از بس که سنجش واکسین‌هایی که حالا در جهان تهیه شده ایستاده‌اند، این جزئیات نموده‌ای و استحصال آنها را آغاز کردن ضرور است و نیمه سال 2021 را وقت اپتیمیستی برای انتقال مقدارهای مواد غذاها به کشورهای جهان امیده است. همزمان کارشناسان توجه را به پیشرفت عظیم در سنجش نتیجه‌های کرونا ویروس جلب ساختند. شما تفصیل آخرین خبرهای تاجیکستان و جهان را مستقیما شنیدید. سلامت باشید.